Calm down, calm down. No make me vex, no make me vex. See, the one wey don happen before don happen. I no wan make another one happen. I no wan dey see this girl, guy. See, as, no, as man to man. I no wan dey see this girl. No, you calm down now. Make she comot for my house. Comot for my house. No, calm down now. Calm down, calm down, calm down, calm down. Comot for my house. Make she comot. I no get problem. Make she comot. Make she just comot. Make she comot. Guy, make she comot. Make she comot. Man no go vex. No, no, no. See, I dey beg you. Stop this video because like this now, I don. No, no, see, no, no. Make she comot for my house. That's your man, easy now. Boss, abeg, boss, abeg. Hello guys, how e dey be? Una know the matter na. This is your favorite prankster, Playmate. Do you guys remember that prank video I did? That I went to meet a man, telling him to call three of his friends to beg them for 5K. Do you remember? Okay, if you don't remember the video, just watch the video right now. Watch the video. How much did I send you last time? You sent me 35. Eh? You sent me 35K. 35,000. Yeah, I hope there is no problem. E get where I dey now, my ATM no gree pay, and I don chop already. You understand? So I wan give you the people account, make you help me transfer 5,000 naira to them. Ah, you go chop, you no carry money. Be like you dey craze. I say my ATM no gree pay. I no know. Na be like na all this bank network. Ah, na wow. See, I no get money now. That money wey you give me, I don use am order for hair. I wan even call you say make you help me send me extra 10K. Make I use do the way big come. I hope you now remember the video, right? So this is the girl in question. Precious. Precious DM me on Instagram that I should help him and beg his boyfriend, that that video really caused her a lot of trouble. You understand? So I'm here with Precious. I will accompany Precious to her boyfriend's house and help Precious beg her boyfriend. You understand? Precious. Yes. Precious, you're going to take me to your boyfriend's house. Once you reach there, eh? Yes. Don't enter inside. Okay. Are you hearing me? Yes. Don't enter inside. I'm so sorry for what the video actually cost you. You understand? I'm just doing my own work. You will take me to your boyfriend's place right now. No problem. You understand? Yeah. So let's go. Remember, don't enter inside. Just show me his place and stay one side. Are you hearing me? Yeah. Let's go. We are now at Precious boyfriend, sorry, I mean Precious ex-boyfriend house. Why I said ex-boyfriend? Because Precious and her boyfriend are no more staying together. This life is very, very complicated. What you sow is what you will reap. Watch this video to the end and understand what I mean by that. Na person o. Ah, this man. Oh, my chairman. How far? I dey, bro. I dey. How your side? I dey. Ah, your oga dey inside. Yeah. You want some? Yes. My chairman, how far now? In the inside. Okay. My boss. Wetin you dey do for my house? Not too much, yeah. Wetin your guys still dey do? Ah, wetin dey happen? Na don come again. No, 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 no fear, no, no fear. Wetin happen? I come in peace. I come in peace. I come in peace. See, actually, you get wetin carry me come here. You know say before, I don't know wetin, I don't know how Igbo people dey talk am, but before monkey go come outside, go thing dey pursue am. Who show you my house, guy? How you take know you get my house? You know say person identity no dey hide. You understand? Person identity no dey hide. Actually, person show me your house. Who? We fit skip for that one. I go tell you. How you take know my house? I know say since that you una prank me that this thing. So after that day you una do me that prank. You come that place. Omo, no be small thing. I never rest. So who come show you my house? Okay. I just say okay. We fit leave that one. We fit skip that one. Wetin dey happen? Talk now. Okay, okay, okay. You get wetin carry me come here? I come ask you a few questions. Because since I posted that video, many people have been asking me how far. I fit sit down. Ah, sit down, my brother. Okay. Since I posted that video, many people have been asking me how far, how e dey be for your side. So since then, wetin sup? Oh man. Guy, no be small thing o. Like, since that day when I post that video, that video go viral. All my guys for Philippines, people wey dey Asia, Europe, America, sef. Na so they dey call me say, "You don blow, you don blow, you don that comedy o." See, even some dey even ask me whether na acting abi na, tell them say, "Boy, na real o." You understand? Be like that my girl. If you see where most of my guys dey comment, because most of my guys know that girl. Okay. They surprise, you understand? Even that my boy. Okay. This one too now, yeah, my boy. But you no look like, as I enter this house, you no look very, very upset. Like to see me. I go kill you before. I no go kill you, my brother. Hey. I no go kill you. Actually, but to me, the truth be say, if I know say that this thing go be like this, I no go grant that prank that day o. If I know say they go fail me. You know the wetin pain me pass, you know, your boy wey you help. You understand? You come ask am for little change, you no fit. Later now, the boy come from back. People don dey call am, dey vex for am. Na him from back come send me 150,000. Omo, I go village last time. I carry the money. I withdraw the money, give am him mother for village. Because when I need 5,000, you no fit help me. So you come go pass back now because the guy dey call me since. Okay, he send you money after He send me 150,000. He send me 150,000. I reject am. So how far after? I return the money. I no need the money. I no dey. E never reach me like that. Since I no get money, you understand? For the fact say you no go fit help me when I dey in need. No be when I no need am. True. Because people don dey call you now, dey say, know say you get, and they know wetin I do for you. You dey get? But since that day, guy, the other day I go MC Junction, the Nigeria go buy food. No be small thing. People dey see me, dey laugh. Anywhere I go enter like this, na so everybody dey, once they see me like this, they begin laugh. People just begin laugh. Say, "Ah, this man, I hope say you don leave that girl." But I don leave the girl since now. Even the girl come later dey call him people, like friends, make dem tell me. Omo, no time for second. E be like say this your man see that video. So when I enter, he gonna smile. Eh, my boy, they see the video now. Okay. I know they see the video. Everybody see the video now. Wetin carry me come here? No vex say I come without your permission or without your invitation. Wetin carry me come here? You know say before goat go come outside, you understand? Na to come find food wey go chop. Wetin dey happen? E get something wey carry me come here, and I wan come beg you as man to man. But before then, e get person wey I keep outside, wey you, I no know if I fit bring am come inside. Which person be that? Will I say, let me just bring the person come inside, make you see am. Who you carry come my house? You say make you no go just carry person come my house now. Wetin dey happen? Okay, your mood don change. Okay, I don't know how I want to put am. A friend. So why no follow you come enter once? Make you No, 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 no. I no go fit just carry friend because na because say you know this person. Because na him video me that day now. Na make I just allow am come, make him enter me inside. I no go fit just carry person wey I no know. Make I see the person. Okay. Wetin be this? Calm down, calm down, calm down. I don't like this rubbish. No, no, no. Wetin you dey do for my house? See, why you go carry this girl come my house? See, I dey beg you, see. Why you go carry this girl come my house? Why you go carry her? No, no, why you go bring back this girl now come my place? No, no. I never warn you, you no dey come my house. See, E get wetin. Who come carry you come my house? Wetin dey happen? E get wetin. I don't like this rubbish. No, no, see, comot my house, comot my house. Calm down. No make me vex, no make me vex. See, the one wey don happen before don happen. I no want make another one happen. I no wan dey see this girl, guy. See, as, no, no, as man to man. I no wan dey see this girl. Make she comot for my house. Comot for my house. No, calm down now. Calm down, calm down, calm down, calm down. Comot for my house. Make she comot. I no get problem. Make she comot. Make she just comot. Make she comot. Guy, make she comot. Make she comot. Man no go vex. No, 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 see, I dey beg you. Stop this video because like this now, don this. No, no, see, no, no. Make she comot for my house. That's your man dey use now. Boss, abeg, boss, abeg. See, see, see. Boss, abeg. No, as I dey beg you, as I dey beg you as man to man, calm down now. Guy, make she comot. Anything you wan make me and you discuss. You wan make we talk back to man, abi? If na she carry you, na she carry you come my house. Na you wan carry dem come my house, come do wetin? I'm sorry. Why you carry dem come my house? Comot for my house. Calm down now, calm down now. Boss, abeg, boss, abeg, boss, abeg. Comot for my house, comot for my house. Boss, abeg, boss, abeg. Come on, get out from my house. Comot for my house, comot for my house. Make she comot for my house. Calm down. You don see this girl? Just boss, abeg, boss. Go outside. This girl, she's not. Go outside, go outside. I said I'm sorry. You know. Please. You don't know what I dey do for this girl. I know, boss, abeg, boss, abeg. Just go outside, just go outside, go outside, just go outside. Tomorrow I go say this one is violent, this and that. You know, dey hard una to talk. Make she comot for my house. I no want anything. But me, I Make she comot for my house. I discuss with you, man to man. Una come dey go, una come dey go, abeg. You don try, you don try. The one wey don happen before. If na you, you go accept her back. Why you go bring her come my house again? If na your girl, if na your woman, you yourself, I dey ask you now. If na your woman, you go accept her back. Person wey I dey give una, ask you for 5,000. You dey even ask me, you no carry money go chop. You go chop, you no carry money. Come on, get out from my house, you gold digger. See now. She's after the money. That's why she's in the relationship. So, and I thank God say it happen like that. You understand? Come out from my house. See now, I dey tell you, I dey tell you. I no know if I just dey like this. Tell your guy, una carry as una come. Carry this girl, una comot. Victor, carry this girl go outside. Carry this girl. Carry this girl comot for here. Please now. Come on, carry, una carry comot for here. I go destroy this here. Una carry comot for my house. Wait, wait, let me. Comot for my house. I don't want hear anything. Comot for my house. Please, I'm begging you. Please, it's me. You are the head. I didn't know it was a prank. Please, I'm sorry. I said I'm sorry. Let's just go. Let's just go. Carry this girl comot for my house o. Carry her comot for my house. I dey beg you. Carry her comot for my house. Una dey go, abeg. Comot for my house. Wetin dey happen here? Just go, just go. I dey wonder say who carry this guy come here? Who carry you come here? Come carry this nonsense girl go to my house. So wetin happen? No be kind people wey go open door for my house. Anybody wey anybody go see, carry this girl. I don't want this. No be wetin I tell una before. I don't want to see this girl for here. But na me dey beg you now. Na me dey. I don first tell una say I don't want to see this girl for my house. What I go have? My chairman, my chairman, na me dey. Because say you know my house. Because of you, I go back. Boss, abeg. I think because you no cost na Ghana.